En el corazón de las nevadas tierras de Finlandia, se alza un gigante de acero que infundió temor en la Segunda Guerra Mundial, el 20 mm L-39 Lati, también conocido como el Elephant Gun. Ingeniosamente diseñado para la dureza del combate, este rifle antitanque no solo ofrecía una precisión y alcance sorprendentes, sino que se adaptó a las exigencias del conflicto. Integrado con esquís, este coloso de 7 pies y 110 libras se deslizaba por el terreno nevado, listo para enfrentarse a la amenaza blindada. Sin embargo, a medida que los tanques evolucionaban, el L-39 encontró nuevo propósito, transformándose en un cazador de larga distancia y una defensa improvisada contra aeronaves. Con una velocidad de boca de 800 metros por segundo y una capacidad de fuego efectivo de 2,000 metros, su legado perdura, destacando como uno de los íconos de ingenio y resistencia en la historia militar.